Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ene aziya hokkán hóbor loi ere aigí onorálla buli ere Bangladecor refugee camp or mazé ARSO hoódde ín loi APBn fulic loi foittó din, foittó din endilla bekosúr Ruáingga ókkolóre zane mari féle de endilla kessú hóbor. Ar kessú Ruáingga ókkol endilla oinno decór mazé zan basaibár erada loi yáto oinno erada loi giyé, dec ínor mazé dóra háiye, UNHCR or card thái baade yó endilla ítara ziyól hánar mazé zindigi guzarer, kessú manúic rihá óiyum, rihá óiyum hoi hoiyére ziyólor mazé mori zargói de endilla hóbor. Yar baade Bangladecór mazé noya Ruáingga ókkol aiyé de ínor hóbor, aró dhoilla bodhoilla hóbor ókkol asé bái enol, incállah onora zainto sóde óile gura video fúniba. Aijja tarík óilde 16 tarík, 9 mac, 2024, din óilde cómbar. Te foila cúruttu incállah añára hóbor saiyum de ín óilde, ziín niki kessú Ruáingga ókkol endilla ehón Bangladecór mazé noya foóñsedde asé, ítarar hóbor. Ziín niki Bangladecór mazé noya Ruáingga ókkol foóñsedde asé, yar bútore Mog bagi terrorist ókkolor adde military zalem ókkolor, duni zalem party ókkolor eriya drama mazé Ruáingga ókkol mori zargói, especially Mongdu Busidongor mazé. Ar ítara beci deri foijjonto Arkanor mazé ítarar zulumor bordac gorí accíl, ar bordac gorí nofari ahérittu Bangladecór mazé yar bútore endilla aiccé hoódde onora bekkúne dekór fúnor. Toi endilla kessú hóbora hóborir zoriya 15,000 hañsé hañsé, ar kessú hóbora hóborir zoriya endilla 20,000 hañsé hañsé Ruáingga ókkol Bangladecór mazé foóñsce. Toi ítarattú ehón hána fina kessú nái, baade dabai ocúd kessú nái, baade tákibolla sahara nái, mani ziín niki kemp mem eçe honó zukuri baca baca banai diyé de asé, ín eriya buijjó né. Te etolla buli ore mozlum Ruáingga koume Bangladecór hókumotor hañsé, baade UNHCR or hañsé, yar baade duniyar mazé zetará niki insaniyotor hókolla ham goré de, endilla mozlum ókkolore modot hogeira goré de, ítarar hañsé request gorér, meherbani gorí ore tarare modot goríbolla, yani tara ehón bairar thaimor mazé, zóror thaimor mazé beci óile beci nazuk hálot ítarar, ítarattú háibolla faní nái, tákibolla zaga nái, zore more endilla bizi mizi beci ítara Bormar mazé zendilla zulum háiye, ódode ehón Bangladecór mazé aiyé baade endilla honó kessú sára endilla ói giyé goi, kiyólla ítara Bangladecór mazé aiccé de thaimor mazé kessú aní nofare, sirif nizor zan loi honó boitte Allah Allah gorí ore aigiyé goi de. Toi etolla buli ore ehón ziín niki Ruáingga ókkol eçe noya foóñsce de asé, 10,000, 15,000 ttu dóradóri 20,000 hañsé hañsé. Te ítarattú ehón hána fina kessú nái, yar baade ar ziín niki yar age 2017, 2017 baade, 17 age ziín niki Ruáingga ókkol accíl, yani noya Ruáingga ókkol ziín niki foóñsce de asé, ítarar egana guccí sinno foriso maincór góre góre, yáto tarar hána fina loi ore ítarattú sola forer, tarar góror mazé haitta haçi gorí táka forer, kiyólla ítarattú nái de etolla buli ore. Te yar baade mozlum Ruáingga ókkole ine hoódde ki, añára onorar decór mazé honó zindigi bór tákibolla aiccí de no, ar tákiyum de yó no. Te añára bola zori nizor zan basaibólla buli ore aá foijjé de añára beci deri foijjonto bordac gorí gorí tákilam boi, ar bordac gorí nofari de yíanolla aiccí de. Te onorar decór mazé already onora 12 lakor uore uore Ruáingga koumore tákibolla zaga diyó, ar ítara háibolla, fibolla faní diyó, baade ítarar ocúk mocúk den hoilé biyaramor dawai ocúd goríbolla ítarar mani ki nohó zu gorí diyó. Endilla meherbani gorí añára yó onorar hañsé request gorí, endilla añárar hána fina, dawai ocúd, ar tákibolla gorí endilla ziín niki baca maca mari diyé de asé, ínolla buli en hoiyóre beca beci endilla azzur gorí ore Bangladecór hókumotor hañsé, UNHCR or hañsé, yar baade duniyar insanor hókolla modot goré de ziín niki group ókkol asé, NGO ókkol asé, zetará asé eriya, ítarar hañsé request gorér. Toi aró lamba cura asé bái, enol endilla eriya. Yar baade arekkán hóbor óilo, zibá niki ARSO hoiyóre criminal group asé, yar baade ar zibá ARA hoi asé, íba óite yar baade ar zibá niki APBn fulic hoódde asé, ítara óite, ítara miliyóre en ekkán rait nái, en uggúa cátta nái, en uggúa mac nái, Bangladecór refugee camp or mazé mozlum endilla bekosúr honó fathafati nogoré de endilla Ruáingga koumore summa gán óile zaiyóre ítara zulum nogoré de, kessúre mariyóre adá forainna gorí féler. Ar kessú maincóre endilla mani ki nohó góli baade góror mal samana sai saman báñgi suri baade góror bútore ziín asé ín kusa hasai dahati gorí loi zargói. Ar kessúre endilla AK-47 estemal goríyóre endilla guli mari mari féler de endilla foittó din onora fúnor. Endilla ódode aziya guzori giyé de zibá rait asé yá, íba mazé ódode Bangladecór mazé ziyán niki Camp 4 hoódde asé. Camp 4 or mazé zaiyóre endilla zibá niki ARSO, ARA, Nobi Husina group zibá asé, eriya dahait group. Yar baade zibá niki APBn fulic hoódde asé, ítara tini fathi miliyóre endilla kessú Ruáingga koumoré beca beci zulum sitom goijjé hoódde endilla fúna zar, zendilla niki Camp 4 or mazé endilla uggúa Nur Bocór hoiyóre Ruáingga manúic, íbaré guli mari mari félaiyé. Hon thaimor mazé íbaré maijjé dé hoódde hoilé Nur Bocór hoódde íbar duwá fuain ze taráre RSO adde, ze niki dahator fati duwá tinnó asé eriya, ítara maitto giyé dé eçé bafe endilla fuaindóre basaibálla kucíc gorédde eçé bafor gat hátiyar foronor zoriya mori giyé goi. Yar baade íbar duwá fuain mani becá beci zohóm óiye en hoiyére Rohingya koume zanara. Toi yar baade báiyain ól eçé hoitó sailé dé Rohingya koume zanai dé motafe lamba cura kaháni beci asé ya. Te lekin asolor mazé e hotágan hoódde ya, ziín niki RSO criminal group asé dé asé, ítarar dobdoba zibá asé dé asé, hóf zibá asé, íba kayem rakíbolla buliyóre, ítara óiya noóiya aza faza Rohingya koumoré ikká baza asó, ikká baza asó, ikká baza asó hoi hoiyóre mari féler en hoiyóre mani ki nohó zanar. Bolke Rohingya koume hoódde Rohingya koumor bútore ziín niki endilla RSO namor fati ókkol adde aró dahator fati ókkole gorédde asé, ítara bekosúr Rohingya koumoré foittó din foittó din endilla hún haraba gorér. Ódode ítarattúno ehón eçé hotá aiyédde, zibá niki RSO hoiyére gurúfor nam asé, buijjó né? Ehón hosúri óilde íte RSO no, RSO re soladde, ziín niki RSO r lidar adde, RSO r hátiyar dóriya hodún ziín niki dahait zalem ókkol asé dé asé, ítarar hosúri de. Tiya códor ainné honóggua Rohingya koumoré dahait zalem ókkol ziín asé, zalem ókkole zaiyóre marer dóro. Buijjó niya? Te hone maijjé dé inde already hoi faro ya. Buijjó né? Mesal honóggua maincóre maijjé, manúic íbar báiyain, fuain, hámoká asé toó, ítara bettúno dhuwála asé toó. Íbar femilir bútore zodi honóggua maincóre mari félai dé hoódde hoilé, hámoká ítarattú rak zibá asé dé asé, íba hámoká dhákot táibo, maincé dhíka rakíbo. Ar din mani mokale faredde hoilé zibá niki RSO namor criminal zalem asé dé asé, ubar femili membororé zulum goijjé, yáto mari félaiyé. Ódode ibáye ubare ki goríbo ódode? Honó eri nodibó honódin. Kiyólla nodibó dé? Ítara goijjé dé tálla. Bolke e RSO namor criminal ókkol ziín niki asé dé asé, ítarar zoriya gom gom manúic óddo hóraf ói zargói en hoór. Kiyólla gorédde? Honóggua maincóre maijjé, bekosúr maincóre maijjé dé íbar femili mazé honikka hosúr bone endilla criminal dahait, sur dahait kessú naiya. Te ítararé maribólla buli, bodola loibólla buli, gom manúic ziín niki asé dé asé, ítara óddo sur dahaitor fáñti miliyóre hóraf boni zargói, bodola tulíbolla buliyóre. Buijjó né? Aziya ítara zodi RSO namor ziín niki criminal ókkol asé dé asé, ítara zodi agottú ítararé zulum nogoittó, ítara yó ódode mani bodola loibólla buli gom manúic hóraf noóito. Buijjó niya? Te mani ki nohó, e RSO ókkole ítarar hófore foida goríbolla, kayem rakíbolla buliyóre zulum sitom ókkol goré. Ziínor mazé niki endilla ítara aza faza guli sola dé eçé becá beci mozlum bekosúr Rohingya ókkol mori zargói hoódde endilla Rohingya koume zanar. Te yar baade ar kessú Indiyar hóbor báiyain ól, Indiyar mazé ziín niki Rohingya ókkol asé dé asé, endilla Rohingya ókkolor bútore fura Indiya decór bútottu Indiyar hókumotor torfóttu dóijje dé endilla hísafe endilla 676 hañsé hañsé Rohingya koumor riport faa giyé, zetará niki Indiyar hókumote dóri baade Indiyar ziyólor mazé raikké dé endilla, ziínor mazé kessú Rohingya koumottú UNHCR or kaáth ó asé, yíanottú de dé endilla óite fare, ar kessú nái dé endilla yó táit fare. Toi zetará niki endilla ítarar kes ókkol Indiyar kuthor mazé soler, ítararé ziín niki border cross kes loiyóre, yáni document sára dóijje dé ei hísafe. Toi lekin ziyólor mazé kessú Rohingya ókkol ítara riha óiyum hoiyóre entezaror mazé kessú manúic mori zargói hoódde endilla fúna zar. Mesalor toror uore azi ekkán riport aiccé, ze riport tánor mazé endilla uggúa Rohingya maiyafua, zibár boc óilde 75 bosór. Toi maiyafua íbar nam óilde Lalu Bibi. Buijjó niya? Toi íbar boc 75 bosór, lekin íbaré Indiyar hókumotor torfóttu dóijje dé aziyattú 3 bosór age dóra dóriyoré. Toi íba ziyólor mazé accíl, Indiyar ziín niki endilla añára tuáñra dilla refugee ókkoloré raké dé asé eriya, buijjó né? Endilla zaga íinor mazé. Toi lekin endilla maiyafua íba mani ziyólor mazé moot óiye buli hoór íbar. Toi íbar moot óiye dé hon wajá zoriya óiye dé, kiyólla óiye dé, yían aijjó 100% confirm gorí no fare. Lekin íbar moot ziyólor mazé óiye. Toi zibá niki uggúa Lalu Bibi hoi 75 bosóijja maiyafua mara giyé dé asé. Toi íbaré 2021-or March macor mazé dóijjil dé, yá dóra dóriyoré aziya foijjonto mani ziyólor mazé accíl dé eriya mani íba moijjé dé etodin foijjonto. Toi sirif íba accíl dé zaga yíanor mazé endilla háñtto hañsé hañsé Rohingya koumor moot óiye buli hoór éçe. Buijjó né? Toi aró lamba cura kaháni ókkol hoiyé dé asé báiyain ól, aziya Rohingya koumor hálot só, sirif Indiyar mazé no. Endilla aró oinno oinno dec añára así de yíanot óite oinno oinno decór mazé yó asé kessú kessú Ruáingga ókkol nizor jan basaibár erada loiyóre, yar baade aró oinno erada yó asé, onora hoi farór dóriyoré honó fua no forer. Toi íin loiyóre oinno oinno decór mazé foóñser, foóñsi baade ítara dóra hár, dóra hái baade ziyól goillé goi kessú, yáto ziín niki dipot ahánan hoiyóre asé de asé, íinor mazé rakér. Toi ze tará niki aziya foijjonto rihái no far, 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, kessú to 8 bosór ói zargói de endilla uddúa asé sirif ziyól hánar mazé. Ar kessú kessú Ruáingga ókkol ziyól hánar mazé entezar gorí tákite, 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 neiliyum, aziya neiliyum, hailla neiliyum, foóru neiliyum hoi hoiyóre honó usila no far, honó kiyá ítarare nelaibólla no zar. Yar baade kessú kessú zagar mazé dec yíanor hókumote yó mani ki no hoó, UNHCR ore goilto no der. Toi endilla mazé aziya beci lamba thaim, lamba thaim foijjonto Ruáingga ókkol ziyól hánar mazé foóñsai de endilla beci beci hóbor ókkol asé. Ar kessú kessú Ruáingga ókkol endilla uddúa asé ze Ruáingga ókkol niki Bormáttu Bangladecóttu aibár cómot mazé nizor góror mazé zeddún cúna candi thiañ foicá zaga zobin asé, íin bekkún besi. Yar baade ar kessú maincóttu uddúa udár loi baade dalal ókkolore diyóre endilla oinno decór mazé neiliyóre aibólla kucíc gorér, onora hoi faró hon hon decót. Te dec íinor mazé aiyóre dóra hár, dóra hái baade ziyól goillé goi, góror thiañ foicá zaga zobin bekkún dalalore de félaiye, íin baade maincóttu uddúa kessú udár loi baade ítara dalalore thiañ diye. Te yá maincóttu ziín niki thiañ foicá udár loi de íin ítarar egana guccí femili membar ókkole fúzi no farer. Aziya ítarattú laánotor mani ki no hoó gonda boni giyé goi, maincór ziín niki hozzo fati dhoilla gorí loi de asé. Yar baade ar tarár fuzzí aino kessú ziyól hánar mazé goillé goi de, nizor maa bafe egana guccí honikka hóbor no far, hon ziyólot asé, hoçé asé, hon hálotot asé, ki mori giyói, ki zinda asé. Buijjó niya? Te háir endilla hóbor eri Ruáingga koumor hálot bazi ól. Allaye mozlum Ruáingga koumore hefazot gorouk, eddúr hoi faijjum de eri. Koumolla dua goriba, faille video share gori diba. Assalamu alaikum.